Modimo ke Phuthego ya Modimo e rategang ke le dumedisa mo leineng la Jesu Kriste morena wa rona amen a re rapeleng Modimo rara yo kwa magodimong mong wa bophelo ka ena nako ke bitsa lebitso la gago le le maatla lebitso le le maatla ka dinako tse tsotlhe mo maphelong a rona lebitso leo le re phedisang Modimo wa rona Modimo ya lerato le mo letsatsing la kajeno re kgopela moya o halalelang o theohe moya o halalelang o apese phuthego ya Modimo moya o halalelang o apese bana ba Modimo khutlong tse nne tsa lefatshe moya o halalelang o re tiise moya o halalelang o re tiise tumelong ya rona gore Modimo wa rona re se ra lebala gore o Modimo yo lerato o Modimo ya re fang bophelo ke kopa motsatsing la gompieno o se go fatse le lona lefoko le ke yang go le bua mo leineng la Jesu Kriste morena wa rona amen Bakaulengwe moreneng lengwalo la gompieno re le bona mo Joele wa bobedi ditema tsona ke 12 go fitlha go 13 setlhogo se re bile didiwa kwa boikwatlhaong mme e buisega jaana mme morena a re le jaanong boelang kwa go nna ka bojotlhe jwa dipelo tsa lona le ka go itima dijo le ka selelo le ka khutsafalo ikgagoleng dipelo e seng diaparo le tlhabologeleng kwa moreneng Modimo wa lona gonne ene o boitshwarelo le boitlwelo botlhoko amen mme ka leleme la English e buisega jaana But even now, says the Lord, repent sincerely and return to me with fasting and weeping and mourning. Let your broken heart show your sorrow. Tearing your clothes is not enough. Come back to the Lord your God. He is kind and full of mercy. He is patient and keeps his promise. He is always ready to forgive and not punish. Amen. Lengwalo le la Joele wa bobedi le re gopotsa ka paka e re le mo go yona e leng paka ya lente. Paka e ya lente
re ka itlhalosa jaana ka bokhutshwane. Re ka re lente ke paka eo Morena Jesu a feditseng malatsi a le 40 a sa je mme gape a lebagane le diteko tsa Satane. Go ya pele gape re ka re ke paka e bakeresete ba itukisetsang keteko ya moletlo wa Easter. Bakauleng moreneng Joele o re gopotsa gore re boele kwa modimong, re sokologele kwa modimong wa rona. Mme re ka sokologela jang kwa modimong wa rona? A re amogeleng Morena Jesu Kriste. Re amogeleng Morena Jesu Kriste jaaka morena le mopholosi wa rona. Ha re amogetse Morena Jesu, re tlile go utlwa lefoko la modimo fa modimo a bua le rona. Lefoko le re se ke ra le utlwa fela, lefoko le la modimo re le utlwe mme re le amogele, mme fa re le amogetse re tshele go ya ka lona. Mme gape Joele o re ra a re boelang kwa go nna ka bojotlhe jwa dipelo tsa lona le ka go itima dijo le ka selelo le ka khutsafalo. Re ka itima dijo jang? Re itima dijo re sa bontshe ope gore re itima dijo. Lengwalo la morena le re gopotsa gore motho fa itima dijo ga a itlogele a setlhefetse, melomo yo omeletse, a bontsha mongwe le mongwe gore ena o itima dijo. Ke nako e leng gore o nna le kunutung le modimo wa gago, o bolella modimo wa gago tse tsotlhe tse di go tshwenyang, mme ka go dira jalo modimo o tla go neela tuelo e leng maleba. Lekwalo leo le re gopotsang ka se ke lekwalo la Mateo 6, Temaki 16 go fitlha go 18. Le re o seke wa ipontsha gore o itima dijo, a nne sephiri sa gago le modimo wa gago. A dipelo tsa lona di supe kutlo botlhoko. Ditiro tseo di re kgaoganya le modimo di tswa mo dipelong tsa rona. A dipelo tsa rona di phepafale. A dipelo tsa rona di nne le kutlwele botlhoko, re simolole ka batho bao re phelang le bona, re ba utlwele botlhoko. A dipelo tsa rona e seke ya nna dipelo tseo di thatafetseng. A dipelo tsa rona e nne dipelo tseo di leng bonolo. A dipelo tsa rona e nne dipelo tseo re tla di bulang, re di bulela morena wa rona. A re amogeleng diphoso tsa rona gore re kgone go sokologela go mong wa rona. Wa bona fa o dirile phoso, a re fa o bontshiwa phoso e, o amogele gore eng ke fositse, o be o dire sorry. Le mo pele ga modimo fa o amogela diphoso tsa gago, modimo le ena wa go itshwarela. Modimo o lokile, ebile modimo o butlwele botlhoko. Modimo wa rona o lokile, ke modimo ya siameng, ebile ke modimo ya mautlwelo botlhoko. Se re se bona jang? Re se bona ga modimo wa rona a re romela morwana Jesu Kriste ya tsetsweng a le esi, gore mongwe le mongwe ya dumelang mo go ene a seke a timela, mme a bone botshelo jo bo sa khutleng. Ke modimo ya re ratang unconditionally. Ga tshwane le rona batho ba lefatshe ba itlabeng le gore tsala ya me ke e rata ka gore e nthusa ka se le sela. Fa e sa tlhole e kgona go nthusa ka sela le sela, ke tswa mo go yona. Ke modimo ya lerato ka dinako tse tsotlhe. Modimo wa rona o boitshwarelo ebile o butlwele botlhoko. Modimo wa rona ke modimo ya boitshwarelo, ke modimo ya sa re baleleng melato, ke modimo ya re fang chance, o re fa tšhono ya gore re ipatlisise mo matshelong a rona. Ga re dirile diphoso, re boela kwa go ena, ga nke a re gape maloba o dirile sela le sela. Ke modimo ya mautlwelo botlhoko ka dinako tse tsotlhe. Mme se re se gakologelwa fa re buisa lekwalo la Bakolose 3
re simolola mo verseng ya 12 go ya ko pele e reng a batlhaolwi ba morena ba apare kutlwelo botlhoko re utlwelana botlhoko re le bana ba modimo re apare le bopelontle re nne le dipelo tse ntle re nne pelo telele re se ke ra fellana dipelo re itshwarelane fa motho a tla re intshwarele o mo itshwarele jaaka morena a re itshwarela melato ya rona re gopoleng gape le thapelo e kgolo ya morena eo re rapelang ka mehla re ntse re re morena o re itshwarele melato ya rona jaaka le rona re itshwarela ba ba melato kwa bokhutlong a lefoko la ga Keresete le agele mo go rona mme kagiso e laole mo dipelong tsa rona gore re tle re nne barua boswa jwa botshelo jo bo sa khutleng amen a re rapeleng mogau wa morena wa rona Jesu Keresete le matshediso a moya o boitshepo a di nne le rona go ya bosakhutleng amen